Eyi, bon, sa inni meɗen waɗude gooto alaa men considérde, meɗen waɗde ƴawra jalda gooto alaa men considérde. Eyi, min mi alaa waɗde ɗum ɗo fii yo goɗɗo considéra ma fii yo goɗɗo waɗu piiji gono to. Est-ce que ɗa faamude? Mi alaa waɗirde fii ɗum ɗon. Sa ƴetti, par exemple, ko min ma suis contre ko ɓoni yaade ko yimɓe naɓa enveloppe ji. Ministère de la Culture on no ɗon, il y a des institutions, BCDA no ɗon, ONACIC no ɗon, a faami, UNALABEL no ɗon, ɓen non fof c'est dans le cadre du cinéma. Donc si ɓe waɗay sifa ɗin projet ji, ko ɓe yimɓe non ɓe haani yogol fewta, na woɓɓe goo. Donc sa ƴetti innugol menen meɗen ƴawde jolde nandi fus men alaa waɗde non. Actuellement, à l'instant dont je te parle, meɗen initie centre de formation. D'accord. Cinévision. A faami? On ton centre woni. Na wol Non, écoute, mi alante woni. On ton centre woni. Ini centre on ko Nollywood ɗo woni. Ex-Shérif. Les formations ko ɗon waɗde, pratiquement. Les formations se font là-bas. Se font là-bas, pratiquement. On bon men formude. Il y a plusieurs men. Il y a Alpha Bonata, comment, on non ko, comment, ko Dubrika o yalti. Il a fait l'art là-bas. Plus Diallo Cravate. Il y a Wawake. Ɓen non fof ko waɗuɓe formation ji, e jannguɓe fii mum, tu vois non. Donc moi je me suis dit quoi, ko ɗum addi amen initié on projet ɗon. Je me suis dit quoi? Ɗo ko ɓen de sauvons le cinéma guinéen, il faut sauver d'abord les acteurs. Parce que le problème, c'est nous les acteurs. Si on a wawata pratique de domaine, mo anda fii mum. Mais on ne peut pas sauver des acteurs qui font des tournages avec des téléphones. Je suis désolé. Mais à t'entendre parler, ay ɗo jooni, est-ce que an meni ko nda wolde wano o projet, o formation mon ɗo? Cinévision. O Cinévision, est-ce que ko fo apprécie ma, ko fo adhéri? Andi o projet ɓe ɗo ko ɓayna on. On a combien de personnes? Demande-moi, on a combien d'élèves? Ici, c'est pourquoi Demande-moi, on a combien d'élèves? A faami? Demande-moi, on a combien d'élèves? Ok, jooni ɗum non, j'ai compris. Maintenant, je voudrais rebondir sur... On a plus de 60 élèves inscrits ɓe en formation Cinévision. Wonɓe waɗde formation. Jooni sa, par exemple, sa ƴetti ni, ɓe wonɓe waɗde o sauvons le cinéma guinéen. Il y a des millions et des millions de Guinéens. Oui, c'est ça, ko tum. Le projet vient de se naître. Sa ƴetti wono ɓe wonɓe waɗde ɗum. Ɓe annda, comment dire, la différence entre le théâtre et le cinéma. Ɓe annda. Jooni non ɓen non, a inna ɓen non no waawi waɗde film professionnel. Ari jooni film Même toi, tu n'es pas professionnel. I, mais miɗo janngu. Beauté Plus n'est pas professionnel. Qui est professionnel? Mais il y a des professionnels. Même toi, tu n'es pas professionnel. Ah. Mais oui, bien sûr. Ah, écoutez, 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 écoutez. Si élève, miɗo yaade waɗa formation. Anndal feƴƴantaake. Hay si ko kamɓe, si ɓe ari ko Cinévision non, ɓe annda e piiji buy. Ok, jooni non ko voilà. Mais oya koy, Alvin, il va bien? Alvin, oui, il va très bien. Lion. Ko maître ma non ka? Alvin. Non, min ko maître jo gooto pet mari. Maître ko coppi? Coppi tun mari maître. Mi alaa maîtresse, mi alaa maître. Baadi coppi gooto wona maître. Oya non, oya, la fille là, o ku o jooni aux États-Unis, Zainab Dara, elle va bien? Bah oui. Anki mi wari yewtude. Anki warɗo yewtugol. Ouais. Ko honno wadduno ma, ko honno wawata weldirgol Alvin imoɗa jetta copine makko kadi quoi, parce que an ka ɗum ɗo wadduno ha créer problème yiite woɓɓe. Créer problème Zainab Dara, mais bien sûr. Créer problème entre mignon. Non, hakkunde ma Allah, an e Zainab Dara, ko honno wendi, ko honno weldirnoɗon ha yiɗirɗon ha piiji gon to waɗi quoi. Na ya hulu ma doga. Ok, wowlata, mais sa inni problème no entre min e Alvin fii Zainab Dara. Donc, il y a aucun problème entre moi et Alvin à propos de Zainab Dara. Est-ce que ɗa faamude? Zainab Dara, c'est vrai. Mi wondino. Tan. Ko juuɗe on ɓoytuɗa mo? Juuɗe on bono. Laisse-moi venir. Accu mi explique ma. Mi wondino tan. Ayo, jom maamo. Avant que mi anndude kanko Alvin, hari kanko e Alvin ɓe wondaali. J'avais une copine, malgré la wonde Zainab Dara, a faami? Mais sabu on copine no sendindiri lan e Zainab Dara, parce que j'avais pas trop. On kono innete non? Non, non, mi alta innde makko. Non, mais ko woli innde makko? Haali innde makko. Non, non, no haali. Wallahi sa haali innde makko. Attends, est-ce que har ɗan si lan anndi Zainab Dara? Mais lan anndi a annda fii makko, parce que ko actrice jo. Ok, jooni non, hay ñande o voyage no, ko an ɗottuno mo ka aéroport. Oui, bien sûr. Voilà. Mais a reconnaissant on parti donc, ko juuɗe Alvin ittuɗa mo, ça c'est pas normal. Non, mi explique ma. Jooni non, explique non, mi faama. Min numa sabu on copine jam mi wonduno e mum hari, j'avais pas trop le temps pour Zainab Dara, parce que min mi yiɗa jokkugol o jokka o. A faami? Si mi jokki ko gooto, tawi j'avais pas trop le temps pour elle. Mais seedi. Min e Zainab Dara. Yehi han des mois, quelques mois, yehi han 6 mois, 7 mois, mi welditaali. 8 mois, 1 an, mi welditaali. Est-ce que ɗa faamude? Peut-être c'est en ce temps haray wonde Alvin mi annda. Mi annda sa faami. On temps o jokkondiral Alvin haray an a annda. Hay mi annda. An e wi'i ma. Min e wi'i an, parce que min mi wondu avant que wondude disons e Alvin. Mi annda so mo wonde Alvin, so wonde Alvin. Je le connais pas, mi annda. A faami? Maintenant woni une année, arti toujours mi fuɗɗi. C'est que j'ai comme l'impression on au milieu mon ko jiiɓoldu tun quoi. Kaari no wonde e kaari, kaari no yokki kaari. C'est que je ne comprends même pas quoi, franchement. Wonde Alvin ka. Fus, fus. Ka wi'i Zainab Dara no wonde Alvin ka. Min kan haalani lan ɗum awa. Ok, jooni. Kan haalani lan. Ok, jooni ko mi faala, en faamondiri on parti ɗon. Maintenant, wano affaire o parti, enen ɗi motoji Ceerno Coppi ɗi perdinɗa, ɗi bonnuɗa programme o tricycle. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iye. Monsieur Campbell. Ko ɗum waɗi? Ah ouais. Campbell Diallo. Écoute, accu mi haalna piiji gootum. Ici, nous sommes dans un plateau, tu comprends, non? Nous ne sommes pas au tribunal de première instance. Oui, na tribunal, mais c'est logique. Andi ko feno, c'est-à-dire, ɗin piiji ɗon fow. Ok. Ko hollugo jama on que. Ok, maintenant, écoute, écoute. Je te dis que de la vérité. Daarooɓe ɓen fof yo jento, ha. Si ko coppi haalan ma fii ɗi motoji. Coppi, mais yewtere woni honɗum? Écoute, s'il te plaît, parce que programme. Ko waɗi ɗum depuis 2017 non, 2018. Oɗo ko mi haali ko hoore makko, ala ɗo, ko mi haali ko hoore makko, ala ɗo. S'il te plaît. Ko hoore makko tun mi woni. Mais laisse tomber, s'il te plaît. Sabola mi expliquana ma. A faami? Kon ko on ɗon haalde fii motoji. Mi anndaa fii ɗum hannde, mi anndaa fii ɗum janngo. Je t'explique le problème. Ko menen e coppi, tan ko coppi ekkitayno men, hari meɗen ɗuuɗi. Marno goreejo wi'eteeɗo Ceerno Saadu. A faami? On, malgré o waɗayno cinéma on, mais o gollayno e usine ndiyan. A faami? E nder usine ndiyan ko gollayno ɗon, hari mo mari dépôt. On dépôt mo mari mabbana, mo mari motoji, les trois pneus quoi. Ko ɗin mo mari gollooɓe, ko ɓen doginanta mo. Est-ce que a faami? Yehi han certain temps, coppini lan, o soodi deux motos, o junni Ceerno Saadu. C'est coppi qui m'a informé. Parce que hari min mi hiiridi Ceerno Saadu, mi anndaa ko hombo junni mo. E coppi waɗu anndinaa lan. A faami? Ko problème on fetti hakkunde maɓɓe fii mbuuɗi. Mi anndi non waya jaka coppi no sooduno motoji junni mo. Parce que min ko ɓay problème on fetti few si coppi haalani lan. Mo lan a mo sooduno motoji ɗiɗi, junni Saadu, Saadu yiltiri ni, waɗiri mo ni e ni. Est-ce que a faami? On fayda ko ɗum accintini mo jugol pese. Ok, jooni non, ko mi faala, ɗum fof no juuti. Motoji ɗin perdi kadi perdaali. Mi anndaa min sooda jonna, ko goɗɗo o soodi o junni. Mi anndaa fi min mo holli tan, tan ko problème o waɗi. Mais a gérno ɗi ka? Min, mi géri motoji ɗin. Haa nde a géral ɗi? Haa mi wata doginde e moto. Eh, nda wonde a wata doginde, mais hara yimɓe Mi géra, mi anndaa ko mbo jeyi. Ok, arrêtana goto garantie. Mi giti mo. Goto mi ƴettanaali garantie. Ok, y a pas de problème. Aucune personne. Ok, y a aucun problème. Coppi soodu moto junni mo anndina lan. Ko ɓay problème fetti o anndini lan. Ok, maintenant, anndi ko mi faala anndingol on, c'est que ça, mi natini révélation ji ɗo fow. Pour être honnête, quoi. An e Beauté Plus, vous n'êtes pas mieux placé aujourd'hui pour critiquer ces gens-là. Parce que Pourquoi pas ? Ils sont pas mieux placés aussi pour sauver le cinéma guinéen. Laissez-moi, laissez-moi finir. Accu mi wola, accu mi wola. Non, laissez-moi finir, s'il vous plaît. Accu mi wola. Accu mi wola. Mon frère, allez, vas-y. Comprenez une chose. Anndi fii on ɗum, c'est hay ko wonɗo wolde kon, si ko goonga. An e min jooni, si ɗen haɓi a sabuti lan. Hay si ko bonnere ko mi waɗi kon ko no woniri, tu seras mieux placé pour me juger. C'est comme le cas de ce dernier. Beauté Plus, a faami? Habo tun, anndi habo tun, habo, an e coppi nini o welda. Beauté Plus e coppi welda. C'est que ɗo joɗɗo ɗo sabota, kono jama wiyata. Min tawi min Kambel, min on ɗo. Habo tun, habo tun. Si ɓe innima men, ay, habo la, habo la. Si ɓe innima men, hara, habo tun. Habo tun. Vas-y, on wiɗa. Si ɓe innima haray men sabotiɓe, haray men annda fus, min on haray mi teyi. Haray mi, j'ai bel et bien fait. Pourquoi? Annda sikkude ko menen ɗiɗo tun won ton. Habo tun, habo tun. Annda sikka ko menen ɗiɗo tun wonder ton. Anndi ko mi faala. Awa, he. Habo lan tun, habo lan, habo lan tun. Mi faala ya calme seeɗa quoi, s'il te plaît. Mi gende ko ɗo, après mi aranama non. Y a pas de problème. Sa ƴetti, min wonɓe ɓe waɗde on projet maɓɓe sauvons le cinéma guinéen fof, hay gooto mi haɓida e mum. Tu comprends? Coppi, Kenzo, ko menen iwdi tournée Sierra Leone. Men arti. Tout allait bien entre nous. Est-ce que tu comprends? Iya mi yi'i ɓe waɗi ɗum no sans m'informer. Donc haray si men haɓi, haray ko ko ɓe waɗi ɗum ɗo, mi ronki soutenugol ɓe, ko ɗon haray men haɓi. Sinon tout allait très bien. Ok. Tout allait très bien entre nous. Ok, tout allait bien. Haray ɗo si men haɓi ko sabu o sortie mo mi waɗi. Ko ɗum ɗon. Eh, jooni non, si tout allait bien, t'allais juste l'appeler au téléphone pour lui dire, ben écoute, mi initiative, bon, on l'a fait là, mais c'est aussi simple que ça quand même. Au lieu de partir dans les médias, pourquoi ils m'ont pas informé? Difamugol goɗɗo mo yangodira pendant des années. C'est pas bien, c'est pas sérieux quand même, hein. Ok, ok, calme-toi, c'est pas bien. Écoute, s'il te plaît, mi alaa innde goɗɗo. Ko min, je suis contre de leur façon de faire. Devant n'importe qui, je suis contre de leur façon de faire. Je suis pas d'accord avec ça. Tu n'es pas d'accord avec quoi? Oui, de leur façon de faire. No ɓe no waɗirde. Si, jooni non ko mi faala, a jaɓa question, o revendique, on yalti, o revendique ki on ƴawri on joldi. Si tawi hawri woni faale mon o waɗaali, ko honɗum mbaɗuɗon ko waɗon? Honɗum mari ko mi waɗa? Min mi jaabo. Min mi haalata ɗum ɗo. Écoute, mi haalata ɗum ɗo fii faale. On portana ɓe plainte? Mi portana ɓe plainte fii on. Ah, jooni non ko fii on ɗon sonkude ɗo ƴawra ɗon joldi. On woni sonkude fii on. Oh non, ko fii ɗum. Mi alaa sonkude, mais ko woni à un certain temps to ɓe yaltuɓe toro non des comédiens ara, y a un nombre de comédiens qui ne sont pas au courant. Est-ce que o projet de formation mo saboti wela on ka metta? Hombo? O projet. Faalaɗo e sabotu, faalaɗo to sabotu. Est-ce que ɗa faami? Parce que menen, mi waɗira on projet fii ɗiɗo ma tato, c'est pour tout le monde. Ok. Hi, jooni non, ko honno wi'an ɗon o projet, o film Paykun no, hono Tooñe, ko idée Paykun no mawnano? Kon boynu ma ko idée Paykun no mawnano? Ah, ɗum non kadi jooni, vous voulez nier quoi. Non, sabu tun kon boynu ma ko idée Paykun no mawnano. La régie, je pense bien qu'on doit Accu mi haalna ma fii on tooñe mo wonɗa haalde fii mum. Fii on tooñe mo wonɗa haalde fii mum. Non, mi nataama ko min créé. Tooñe ko film taw. Ko film non, ko titre film. Na min jeyi scénario. Tooñe ko on film, tooñe wonde haalde fii mum. Na min jeyi scénario, na min dépense film. Mi jouaali. Est-ce que ɗa faamude? Kono ko woni, tan on film ko ari, on avait une association, Paykono Mawna. Tout se portait bien dans l'association.